Kātahi tonu nei te pūrongo e whai ake nei ka puta mai, kua ūhia e ngā pirihimana te hāmene whakamate pokerehū ki runga i a Kerry Ratana, e 24 ōna tau. He hāmene hou tēnei e kōtuia atu nei ki tana hāmene tuatahi mō te koeretanga, whai muri iho i te matenga o Sahara Baker Koro i tana kāinga i Ahuriri i te 21 o Hakihea i tērā tau. E rima tau noa iho te pakeke o taua kōtiro. Nā, hei āpōpō a Kerry Rātana tū atu ai ki mua i te kōti kia rongo ōkawa ai ia i ngā hāmene nei.